Shalom, mejuah-juah ras salam sehat man kita kerina jemaat si nikelengi Tuhan. Puji Tuhan, berngi enda si bengketi berngi pepituken i bas pekan doanta. Janah silakoken ka kari lakon persadan si badia. Temata i bas berngi enda, ertoto la erngadi-ngadi. Mari sisikapken pusuhta, sibenaken ibadahta, sipuji Tuhan, alu rende kita, Kau Allahku yang Adil. Kau Allahku yang adil. Kau Allahku yang adil. Kau Allahku yang kuasa. Kau Juru Selamatku, Raja segala raja, segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan. Bagi kemuliaan Allah Bapa kita. Musik memuji Tuhan. Penyertaan Tuhan luar biasa bas kegeluhenta. Tuhan si nempa kita, Tuhan si beri kedamaian man banta. Siangkatken sekali nari lagu pujian enda, ikataken, "Kau Allahku yang adil." Kau Allahku yang adil, Kau Allahku yang kuasa, Kau Juru Selamatku, Raja segala raja, segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan. Bagi kemuliaan Allah Bapa kita. Nande bapa turang ras senina, i bas kegeluhenta sigejapken keleng ate Dibata. Lit paksa-paksana sigejapken meriah ukurta. Lit ka paksana sigejapken la lit gegeh, bage pe ndauh siakap Tuhan. Tapi bas temanta was barenda, la erngadi-ngadi ertoto, ngingetken kita makana Dibata tetap nemani kegeluhenta, paksa kai pe ia. Siangkat pujian, Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Bersamamu, Bapa, kulewati semua. Perkenan-Mu ya teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Nande bapa turang senina, bersama Tuhan kita dapat melewati semua musim kegeluhenta. Ras Dibata ngasup kita ngalaken kerina perbeben kegeluhenta. Sebab Dibata tetap ras kita. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Siulangi pujian enda. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku. Kekuatan di jiwaku adalah bersama Tuhan. Adalah bersama-Mu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Mari sikataken, bersama-Mu, Bapa, kulewati semua. Bersama-Mu, Bapa, kulewati semua. Perkenan-Mu ya teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Perlebe patut kita ngataken bujur man Dibata i bas lias ras perkuah ateNa, ipeatankenNa kita i bas kebaktin pekan doa wari si pepituken, e me wari pendungi pekan doanta i bas tahun enda. Kebaktin pekan doanta tahun enda ngajuk ras ngiahken kita segelah ertoto la erngadi-ngadi. Kita megegeh i bas ndalani kegeluhen enda, e me erkiteken gegeh ras penampat si rehna i dur Dibata nari. Marilah sipesikap pusuh ras perukurenta guna mengketi kebaktianta. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Sorga, bujur ikataken kami man baNdu, Bapa, tek kami bekas pengarak-ngarakNdu, maka kami tetap dem alu kejuah-juahen seh paksa enda pe. Bapa, berngi enda jumpa ka kami i bas pekan doa si pepituken, ntah pe si terakhir i bas pekan doanta. Pasu-pasuNdu pekan doa kami enda, awal, pertengahan, seh ngasa dung. Bapa, mindo kami Tuhan, pasu-pasuNdu kerina jemaat Cengkareng, gelahna tetap ergia-gia naksiken live streaming i jabu kami masing-masing. Bage pe kami si ertugas berngi enda, musik, song leader, multimedia. Pasu-pasuNdu kerina Bapa, terkhusus si nehken firmanNdu berngi enda, emkap Pendeta Dewi Gurki. Pasu-pasuNdu ia Tuhan, gelah kai firmanNdu ipesehna banci ipakai kami segedang-gedang geluh kami. Bage pe diaken kami, diaken kinirahanna Sari Beru Sembiring, pasu-pasuNdu ia, gelah banci lakuken tugasna alu mehuli. Endam Bapa toto kami, si la sempurna enda, Kam sempurnaken kenca. Arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami, kami nembah man baNdu. Haleluya. Amin. Iundang kami perpulungen tedis. Mari radu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 202 bait 1. I bas gelar Dibata Bapa ingan tanehken pertoton, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi kelang-kelangta nehken pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita guna nehken pertoton. Malem ateta erkiteken seh wari enda, Dibata tetap ncidahken lias ras perkuah ateNa, ras si tetap megiken pertoton kalak si erkiniteken. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen, megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. Roma 12 ayat 12. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 270, siendeken bait 1. Ermengkaras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keliahenta, meteruk ukurta. I bas senangta susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Bandu perpulungen banci kam kundul. Kinata kegeluhen manusia i ertoto, enda kari sibacaken secara responsoria. Dibata sikap katawari pe ndekehken pertoton kalak si erkiniteken. Ngaku aku Tuhan, kurang kal aku tutus ertoto ras anem gia kusehken pertotonku, megati kurang tek aku nandangi pertotonku. Ola aru atendu, Dibata meteh kai si mehulina guna isehkenNa man anak-anakNa. Ngaku aku, Tuhan, megati tupung i bas paksa lit perbeben ntah kiniseran e saja aku ertoto. Tuhan, alemilah aku. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 76 bait 1, enda kari siendeken dua kali. Ku lebendu Dibatangku, aku nembah jipupe. Dengkekenlah min totonku, ndenilu kumambure. Ku lebendu Dibatangku, aku nembah jipupe. Dengkekenlah min totonku, ndenilu kumambure. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna, asa bancina perpulungen iundang kami radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenta. Ula aru atendu kerna kai pe, tapi i bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu. Janah pindolah rusur man baNa, alu pusuh si dem pengataken bujur. Pilipi 4 ayat 6. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 171, si endeken bait 1. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Perpulungen kundul kam kerina, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si empuna kegeluhen kami, si empuna doni enda, si erkuasa, si la terjului kami kerna kinimbisan kuasa Tuhan. La erngadi-ngadi ate kami ngataken bujur kal man bandu, dingen erbengkah kal ukur kami, sebab Kam kap ngenca Dibata kami si nggeluh, Dibata kami si tonggal, si tuhu-tuhu kal. mediate nandangi kami. Terpuji, termulia Kam Tuhan, seh rasa lalap. La igejap, enggo seh kami wari pepituken, pekan doa, si nilakoken gerejandu GBKP. Malem kal ate kami, Tuhan, i bas kesibuken-kesibuken kami, i bas perbeben si mesangat si jadi i bas kami, tetap kami banci erlebuh man bandu. Nehken pingko-pingko kami, tetap kami banci ngaloken si mehuli i bas Kam nari, janah erkiteken si e kal Tuhan, maka seh genduari enda ngasup kami nggeluhken kegeluhen kami. E maka Tuhan, sekali nari ikataken kami bujur kal man bandu Tuhan, tuhu mbelin kal keleng atendu man kami. Janah i bas paksa enda, enggo ka kami sikap megiken katandu. Kam si pepanken katandu ku bas pusuh kami, gelah sue ras tema sendah ertoto la erngadi-ngadi, em ia jadi biak kegeluhen kami selaku kalak si tek. Ngerana Kam, Tuhan, enggo sikap kami megikenca. Terpuji Kam, mulia Kam, seh rasa lalap. Haleluya. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, Perbahanen Rasul bindu 10 ayat 1 seh 4, si jadi palas renungenta berngi enda. I Kesarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak kumendan i bas pasuken tentara Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sekali jadi, kira-kira jam 3 karaben, ialokenna sada pengenehenen. I bas pengenehenna, idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius." Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren, janah nina, "Kai, Tuhan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetna pe kam." Amin. Senina turang, ulih pekan doanta i bas sada minggu si nilakoken kita e mekap, biak ertoto e enggo lit i bas kita. Biak ertoto si la erngadi-ngadi, si la erleca-leca. Aminna pe mungkin menurut kita, Tuhan belum menjawab doaku. Atau Tuhan belum mendengar doaku. Banci jadi. Tapi erkiteken enggo siangka, kerna Dibata e si Mada Kuasa, Dibata e tetap engkelengi kita, e maka kai pe si jadi i bas segedang-gedang kita ertoto, termasuk dijawab atau tidak dijawab, atau mungkin dipending Tuhan dulu, karena Tuhan tahu ada yang paling penting yang Dia mau berikan dalam hidup kita. Atau kalau saya bilang begini, saudara, semua doa sebenarnya dijawab. Hanya OTW. Masih dalam perjalanan doanya. Lenga suh, bage saja ngenca. Bagi nandeta ku tiga bagelah. Ku tiga aku nakku ya nina. Kupajak Senen. Ikaban jahe misalna. Jenari Tukur kari pecel, ya ma e, ninta man nandenta. Ue nina mamakta me bage. Kita kan yakin, saudara, bahwa orang tua kita nanti pulang dari pajak, dari pasar, dari Tiga, pasti bawa pecel yang kita pesan. Maka kita sabar menunggu. Lenga seh pecal e, tapi kita tahu orang tua kita nanti pasti bawa pecal. Karena kita sudah kenal banget orang tua. Biasanya mamaku kalau pergi dia berbelanja, kalau aku pesan bakso, kupesan mie goreng telur, atau kupesan sate kerang, atau kupesan juga pecal, pasti dibawa. Jadi kita sabar menunggu karena kita tahu mama kita datang bawa pecal, padahal belum nyampe lo. Nah, bahasa saya on the way, OTW. Begitu juga sebenarnya doa-doa kita. Kalau sekarang belum nyampe, OTW. Itu saja, jadi sabar saja menunggu. E maka ningku ndai, i bas sada minggu enda enggo siikuti pekan doa, berarti biak ertoto e enggo lit i bas kita, itu karakter ya. Apapun terjadi, lagi susah doa, lagi senang doa, lagi apapun yang terjadilah pokoknya. Di semua musim, seperti lagu tadi dinyanyikan oleh singer, bersamamu Bapa, ya, berjalan di setiap musim bersama dengan Tuhan. Pokoknya doa itu hidup kita. Jadi, seperti kata Pendeta Joy semalam, bukan soal hitungannya dua kali, tiga kali, empat kali, bukan. Nggak usah dihitung-hitung. Pokoknya doa itu sepanjang hidup. Selama napas ini masih ada. Selama matahari masih terbit di sebelah timur, terbenam di sebelah barat, itu adalah jam doa kita. Lanai kita ngerana empat kali, lima kali, la si e. La terbeligai. Gua nindu beligaisa kalau doa itu adalah nafas. Jadi selama kita masih hidup, kita berdoa. Dan sekali lagi saudaraku, maka ulih pekan doa adalah berarti kita, kam ras aku, la erngadi-ngadi ertoto. Amin. Sendah erlajar kita arah sekalak si hebat, Kornelius namanya. I bas pengogenta enda ndai ituriken i je. Kornelius enda sekalak si tutus i bas agama. Padahal dia orang Romawi loh, pasukan Itali loh. Sebenarnya dia kan penjajah ya kan, menguasai orang Yahudi kan. Tapi luar biasa, dia punya iman. Dia hidup dalam Tuhan. Dia mengalami Tuhan. Jadi, walau dia seorang komandan, dia punya jabatan, tapi biakna, karakterna adalah karakter orang yang hidup di dalam kasih Tuhan. Jadi dia tidak menjajah, dia tidak menimbulkan kerusuhan atau kesedihan kepada orang-orang karena imannya hidup, saudara. Yang hebat lagi, Kornelius enda banci babana anak jabuna nembah man Dibata. Ya, dia komandan, tegas, keras, saklek. Tapi teladan iman di tengah-tengah keluarga. Maka anak jabuna pe erkiniteken man Tuhan Dibata. Jenari ka yang paling hebat, benar-benar hidup imannya Kornelius, yaitu nampati. Karena nina i bas Pustaka Si Badia, Jakobus 2:17, iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Jadi, kiniteken Kornelius enda ndai, ya, pasukan Itali enda ndai, la terjeng cakap saja, la terjeng babah saja, labo pencitraan gitu loh, labo jaga image. Maka teridah nge ia nampati kalak musil. Ya, menahang banna keberatan kalak. Jadi teridah i je kiniteken e berdampak positif kepada orang lain. Jenari ka, menunjukkan Kornelius ini benar-benar terkoneksi dengan Tuhan, bahwa yang dia lakukan itu diakui Tuhan, dikonfirmasi Tuhan melalui malaikat. Itu di ayat 4. Ya, suatu hari kan datang malaikat nih, i bas pengenehenen. Baru dipanggil dia, "Kornelius, ada apa tuh? Percakapan, saudara." "Kai, Tuan?" Erjabap malaikat, "Pertotonndu enggo begiken Dibata. Enggo idahNa kai si enggo ibahanndu nandangi kalak musil, janah enggo ingetNa pe kam." Jadi, bagi kataku ndai, erkiniteken ia, kiniteken e la bungkus, la kemasen, la ia lip service. Bage. Kenapa? Karena diakui Tuhan doanya. Diakui Tuhan perbuatannya. Diutus malaikat, begiken Dibata pertotonndu. Idah Dibata si ibahanndu. Nah, kan ini yang luar biasa. Karena kan kita tahu, saudara, pada zaman ini banyak orang kan beriman itu doanya mungkin luar biasa, puasanya mungkin luar biasa, pemahaman Alkitabnya luar biasa, tapi bungkus doang. Nggak dikonfirmasi sama Tuhan, kira-kira begitu. Kalau bahasa Alkitab itu, itu munafik. Nggak diakui Tuhan. E maka, nina Pustaka pe lit nge. Matius 7 ayat 21 sampai 23. "Bukan setiap orang yang berseru-seru memanggil nama-Ku, 'Tuhan, Tuhan,' yang berkenan pada-Ku, tetapi yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di sorga." Kan jelas. Jadi, Kornelius enda diakui Tuhan memang bahwa tutus kin atena ertoto, la iban-banna, la perban lit udang di balik batu, la si e. Enggo jadi biak. E maka kai pe si jadi i bas ia, lanai ia erngadi-ngadi guna ertoto man Dibata. Karena memang Allah mengkonfirmasi, datang malaikat, "Idah Dibata kam. Inget Dibata kam." Bagem turi-turinna. E maka, Tuhan juga, saudaraku, sangat menentang orang-orang munafik yang lebih banyak bermain di bungkus, ya. Yang lebih banyak bermain di kemasan. Yang sesaat lah. Setiap praktek-praktek agamanya itu sesaat. Ya, adi lit sura-surana, ya rempet. Rempet tutus bagelah. Adi lit atena mencapaian, rempet, rajin bagelah. Adi banci sada minggu ola ngenca 7 wari, 10 wari ah bagelah. Gelah teridah banci lebihina kalak bage. Orang kayak gitu munafik, kata Alkitab. E maka ditentang Tuhan juga, diprotes lu. I bas Matius 23 ayat 27 nina, seh 28 kuogeken banta, "Andiko, cilaka kal kam, o guru-guru agama, janah kam pe, o kalak Parisi, o kalak pekulah-kulah, bali kal kam ras kuburen si icet mbentar, arah darat tatapen mejile, tapi i bas dem tulan-tulan kalak mate ras si macik-macik. Bage me pe kam, tatapen bujur, tapi kam pekulah-kulah, janah ukurndu jahat kal kepe." Jadi, saudaraku yang terkasih, mari malam ini kita berkomitmen ya, sebagai jemaat GBKP, bahwa doa itu adalah hidup kita. Selalu kita berkata doa nafas. Jadi berarti kalau nggak berdoa mati dong, nggak bernafas kan? Berdoalah setiap saat, setiap waktu, setiap tarikan dan hembusan nafas kita. Walau apapun keadaannya, kita sudah banyak belajar kan, saudara. Paulus di penjara berdoa. Daniel terancam nyawanya loh oleh karena sebuah aturan. Dia berdoa. Maka kita pe bage. Apai ka akapndu ngalaken situasita genduari enda? COVID-19. E lenga ngadi e nake. Lenga ngadi. Ntah ndigan ngadina bagelah. Karena ahli, segala ahli enggo mpekerina ilmuna. Ya, banci kataken, ia pe lanai bo iangkana bagelah. Tapi ada satu hal yang membuat kita bertahan. Ketika kita tetap hidup dalam Tuhan. Teruslah berdoa. La erngadi-ngadi. Teruslah berserah kepada Tuhan. Karena Dia yang paling tahu apa yang menjadi keperluan kita anak-anak-Nya. Dia mengenal kita. Sebelum kita ada dalam kandungan ibu kita, saudara, Dia sudah tahu kita. E maka, ermengkahlah ateta. Tetap erdibataken ku Ia. Jangan ragu, jangan bimbang. Allah kita luar biasa, amin. Janah i bas wari si sendah enda pe malem ateta. Akhir pekan doa, kita diundang makan minum satu meja dengan Tuhan. Tentu kami rumah pe enggo ersikap, enggo pesikapndu anggur, enggo pesikapndu roti, tanda kiniersadanta ras Dibata. E maka, olanai pulahi, olanai sirang ras Dibata. Sada menit pe ola, sada detik pe ola. Sebab gegehta, kengasupenta, ndalani wari-warinta, i bas Tuhan saja ngenca lit. E maka malem ateta, dame pusuhta, dan tetap jadi saksi Tuhan seperti Kornelius. Terpuji Tuhan Yesus, ras kita ertoto. Kataken kami, bujur man bandu Tuhan. Sebab tuhu tergejap kal man kami keleng atendu si la ersibar e. Janah berkomitmen kami kerina i bas sepekan kami ngikuti pekan doa enda. E maka ertoto e enggo jadi biak kami. La erngadi-ngadi kami ertoto, Tuhan, erkiteken gegeh kami i bas ertoto e ngenca idat kami. Iendesken kami geluh kami man bandu. Terpuji mulia Kam, seh rasa lalap. I bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang, pengakun kiniteken kari sibelasken sanga kita ngelakoken lakon persadan si badia. E maka genduari sipesikap persembahen pengataken bujurta si kolekte umum lebe. Kari sekali nari kenca LPS. Jadi lit dua kali kita mereken persembahen, berarti laporenna pe kari lit dua ku pengurus PJJ-nta. Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahenta, Pilipi 4 ayat 19. Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlunndu. Sineken Kitab Ende-enden 354, 1 ras 3, Kam si Mbelin, Kam terberita. Kam si Mbelin, Kam terberita. Kam ka si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-arak kegeluhen. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si kelengi kegeluhenku. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-arak kegeluhen. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si melias, si tetap megiken pertoton kami, janah si tetap petunggungken kami guna jadi biak si ertoto i bas geluh kami. Tuhu ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan. Kam la pernah nadingken kami dingen ngelupaken kami. Sabap ietehndu, adi kami sirang ras Kam, mate kami. Bene kemalemen ate. La lit kesenangen kai pe, la kami terjamin. E maka Tuhan, alu pusuh si mbages nari kal, iendesken kami kal diri kami man baNdu saja. PerlengkapiNdu kami, gelah katawari paksa pe kami tuhu-tuhu mereken diri kami jadi sikerajangenNdu. Bujur Bapa, i bas pekan doa enda ndai pe enggo ibereken kami, itaruhken kami persembahen kami. La melala, sitik, kitik, tapi e bagi benih si iamburken, si isuanken. Erkiteken keleng ateNdu ipasu-pasuNdu turah, erlipat ganda, janah e banci jadi penggerak i bas kerina dahin-dahin pelayanen si nilakoken gerejaNdu. Tambah-tambahkenNdu terus rejeki kami, Bapa, gelah tetap kami banci ikut muat bagin, nehi kerina keperlun-keperlun pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. I bas paksa enda pe, Bapa, malem ate kami, meriah ukur kami. Ndai i bas sidang klasis enggo terpilih BPMK periode 2020-2025. Si jadi ketua Pendeta Alex Simanungkalit, wakil ketua Pertua Irianto Tarigan, sekretaris Pendeta Lit Malem beru Sinulingga, wakil sekretaris Diaken Luciana beru Tarigan, ras bendahara Pertua Rafael Janto Ginting. Janah wari pepagi ilantik i GBKP Kebayoran Lama. Kam si masu-masu, Bapa, BPMK kami i bas periode si mbaru enda, gelah banci ngelai alu dem kuasa, alu tetap ersukuten, erkemalangen man Tuhan. Janah kerina pe runggun-runggun i bas Klasis Jakarta Banten banci bekerja sama, mendukung, menopang kiniliten pelayanen PPMK enda. Radu ras si e pe Bapa, i bas lanai bo ndekahsa, maka terjadi mutasi i bas pandita-pandita GBKP. Kam si masu-masu proses mutasi enda, gelah kerina pe banci erdalan alu mehuli alu sikap, janah pe si pagi si melayani si niaturkenndu arah moderamen kami ku GBKP Cengkareng enda pe, iteh kami enggo sikapken Tuhan si banci ngelai, si banci bekerja sama, si banci radu ras kerina serayan pengurus PJJ kategorial ras ngawan ni perpulungen masuk ku bas terobosen-terobosen si mbaru i bas adaptasi kebiasaan baru i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Bapa, iendesken kami man bandu kerna mutasi pandita GBKP i bas periode enda, i bas tahun enda. Berngi enda ertoto kami, Bapa, kerna kecibal kiniliten senina turang kami, si memang enggo jadi biak kami ertoto guna maba ia ku bas syafaat kami, e me kap si genduari sangana pemulihan kesehatan. Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring radu ras senande tengah-tengah jabu nora kami. Tuhan memberkati, menguatkan, meneguhkan, dan semakin hari semakin melihat kuat kuasa Tuhan di dalam kehidupannya. Ertoto kami kerna naras kekelengen kami Bapa Ripel Ginting pe. Tangkas ka ngidahndu kerna kecibalna, Bapa. Kam si masu-masusa, Kam si mereken gegeh, Kam si mereken kengasupen, mentasi wari-warina, amin pe harus ku dokter, tapi kuasa Tuhan lebih hebat nandangi kekelengen kami enda. Bage ka pe Bapa Suranta Surbakti, Tuhan memberkati, menguatkan, meneguhkan, dan selalu memperlihatkan kuat kuasa Tuhan yang tidak terbatas kempak senina turang kami enda. Bage ka pe anak kami Ceprin beru Ginting, Tuhan memberkati di masa-masa pemulihan, i bas nahena si mengalami kecelakaan. Lah anak kami enda pe tetap semangat, tetap patuh ia nandangi pendampingan pengobaten si nilakoken dokter ntah pe keluarga. Apai ka anak remaja bagenda banci lasak, tapi tehna dia harus sembuh, maka dia harus patuh. Bage pe Bapa, anak kami Gefarel Sebayang. Bujur Bapa, enggo ersehatna anak kami enda pe. Janah tetap Kam si idudurken tanNdu si melias e, gelah sempurna kesehatenna, ras orang tua, keluarga si ngadep-ngadep anak kami enda pe. Tetap sabar, tetap tabah, sebab anak kami enda kitik denga, si banci labo iangkana kai pe. Tapi erkiteken lit orang tua si erkemalangen man Tuhan, maka anak kami enda pe banci gejapken kerna keleng ate Tuhan. Ras orang tua kami Bolang Sera, Mama Luther Sembiring, si irawat di Rumah Sakit Evarina Kabanjahe. Tuhan, keleng ateNdu pe iteh kami, tetap erkuasa nandangi Bolang Sera enda. E maka mindo kami perkuah ateNdu, Tuhan, Kam si pepalem penakitna, ras keluarga si mendampingi pe tetap kuat dan sabar, nehken cinta kasih dengan tulus dan ikhlas kepada orang tua. Ras pe la kami lupa notoken orang tua kami Pinem Aldi Ginting, gelah semakin sehat dan semakin bisa merasakan cinta kasih Tuhan di dalam kehidupannya. Bapa yang teramat baik, Ertoto kami pe kerna situasi bangsa ras negara kami enda. I bas masa-masa penanganan COVID-19 ras vaksinasi pe terus digerakkan guna banci teratasi penyebaren COVID enda, Bapa. Iteh kami, pemimpin kami, pemerintah kami, erkeleng ate kel ia nandangi masyarakat, nandangi rakyat. E maka kami pe mendukung secara penuh kebijakan-kebijakan pemerintah, terlebih i bas protokol kesehatan yang disiplin yang ketat, enda tetap ilakoken kami. Gelah alu teratasi penyebaran COVID enda, maka anjar-anjar banci ka kami memasuki babak baru, amin pe sipatna tetap new normal life. Anak-anak sekolah, pendahin, bage pe geliat perekonomian, pekerjaan, sosial, ibadah, enggo banci anjar-anjar enda ka mulai ibenaken kami, Tuhan. E maka sampatindu kami, Tuhan, gelah ola sada pe kami mapas nandangi situasi enda, tapi bergerak bersama, bergandengan tangan. Adi kami sehat, Indonesia enda pe sehat, gereja pe sehat. Aminna pe memang lit denga nge rusur kelompok-kelompok si la jelas memanfaatken situasi, tapi la kami terintimidasi, la kami terprovokasi, la kami termanipulasi, janah labo kami ikut-ikuten i je. Sebagai gereja Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan, kami berdiri membela bangsa ini, sebab Indonesia adalah kepunyaan Tuhan. Bapa, berngi enda ilakoken kami lakon persadan si badia, nutup pekan doa. Kerina kami enggo ersikap. Senina turang kami i rumah tengah-tengah keluargana enggo sikap menikmati makan minum bersama dengan Tuhan. Ipandu kami secara online i bas gereja enda nari. Bandu, Bapa, gelah lakon persadan si badia nutup pekan doa berngi enda, tuhu-tuhu ka enda pe jadi gegeh si mbaru man kami i bas kermaken kami ras Dibata. Tuhu, lanai kami terpersirang ras Dibata. Sebab iteh kami adi sirang kami ras Dibata, mate me kami kerina, Tuhan. Kam kal ngenca gegeh kami dingen kecion kami. Ras kerina pe si enggo muat bagin i bas kebaktin enda, Tuhan si masu-masu. PakekenNdu kami tole, Tuhan, alu kuasaNdu. Melala kekurangen kami, melala kelemahen kami. Tapi tetapNdu pusuh kami si mbages enda, Tuhan. Ate kami mereken si mehulina nandangi kerina pelayanen-pelayanen si niampekenndu man kami. Bujur melala Bapa. Bujur melala Bapa. Terpuji Kam, mulia Kam. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Alu iringi musik, kita akan memulai lakon persadan si badia. Lakon persadan si badia. nutup Pekan Doa GBKP tahun 2021. Senina ras turang, i bas gelar Tuhan Yesus, genduari bengket kita ku bas lakon persadan si badia. Kenca sada minggu kita enggo ngikuti Pekan Doa GBKP. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto Aku man baNdu, gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda maka Kam si nuruh Aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata. Sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka, ngaku me kita lebe. Si pemena, kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Si peduaken, kurang waktunta erbahan pertoton ras keluarganta. Peteluken, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Peempatken, kurang tutus notoken gerejana, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Si pelimaken, kurang tek maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perubahi perukuren ras peraten ngikutken Tuhan Yesus Kristus. I bas ketutusen ateta ertoto man Dibata, kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia. Dage, kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus ia tanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci ka minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci ka man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi, la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa. Kalak si ngakuken kesalahenna ras perla tunggungna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Tuhan. Senina turang, mari tedis kita kerina. Aloilah penungkunen enda. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu? Si peduaken, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Si peteluken, erpadan kam nggit engkelengi Dibata, teman manusia, ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Adi tuhu bage atendu. Nindu la sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Sidahi genduari Tuhan alu pertotonta. Sekalak-sekalak nina i bas ukurna, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken penderkuhku, o Tuhan. Begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kera dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu." Amin. I bas kita tedis denga, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkululenna arah kemuhen Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, si ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda. Janah erpalasken kata Dibata enda ngataken man bandu, desken remanger pagi-pagi, dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu, bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam senina turang. Senina turang, seh me paksana kita man minem sada meja ras Tuhan, bage pe kam si i rumah, si anggota ngawan GBKP, aminna pe kam pedempa ras anak-anakta si kitik denga si mungkin KKR, tapi lakon persadan si badia enda iatanken man kalak si enggo ingawanken i tengah-tengah jabunta. Marilah, sebab enggo sikap kerina, kekelengen kami karina, Nande Boi, Deni, bage ka pe Pertua Darwin, diaken kami Nande Ripel ras pertua kami Bapa Cakra. Sekaligus kari ibuatndu roti ras anggur, elakenndu man perpulungen, bage ka pe si i rumah. Buatken, buatken. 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 Adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, buatna me roti cepik-cepikna, angkat rotindu, katakenndu bujur man Tuhan. Iberekenna man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken. Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten kerna Aku." Kenca enggolah man, ibuatna me calung. Katakenndu bujur man Tuhan. Jenari nina man ajar-ajarNa, "Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Man bandu kerina si enggo nehi undangen Tuhan man minem sada meja ras Tuhan, begiken kata Dibata enda, malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perintah-perintahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Masmur 119 ayat 1 seh 3. Amin. Banci kam mulih ku inganndu. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Edo, Heral, Papa Sipra, bage pe Gomgom. Elakenndu kapak perpulungenta. Buatken. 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 Adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti cepik-cepikna, angkat rotindu. Katakenndu bujur man Tuhan. IberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken." Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Kenca enggolah man, ibuatNa me calung, angkat calungndu. Kataken bujur man Tuhan. Jenari nina, "Buatken, inemken, kerina taresa." Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Man banta kerina, si enggo man minem sada meja ras Tuhan, begiken kata Tuhan enda. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Amin. Kundul kam ku i bas inganndu. E maka, i bas persembahen erpalasken lakon persadan si badia enda ndai, mulih siendeken Kitab Ende-enden nomor 354, Kam si Mbelin, Kam Terberita. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku. Si nalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari tedis kita kerina, senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus, perpadanen man Dibata secara responsoria enda sibelasken. Kinata kegeluhen enda erpaksa-paksa kap. Selaku kalak si erkiniteken, arus la ncidahken orat nggeluh ertoto, la erngadi-ngadi. Erpadan aku, Tuhan, tetap aku jumpai Kam lako melasken kerina kecibalku arah pertotonku. Kuga gia sekali kecibalndu? Erpengendeslah man Dibata. Bahanlah si e kerina alu ertoto. Ertotolah i bas bukuna alu kuasa Kesah. Tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me kataNdu, ertoto aku la erngadi-ngadi. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia alu rende Kitab Ende-enden 202 bagin si peteluken siendeken dua kali. Enggo kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenndu. Tetaplah sehken pertotonndu la erngadi-ngadi, sebab nina Dibata, "Perbahan si e Kukataken pe man bandu, adi ertoto kam bage pe mindo, janah tek, maka enggo ialokenndu. Ibere Dibata nge man bandu kai pe si pindondu." Guna pegegehi kam, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Terpuji gelar Dibata, kebaktin pekan doa wari si pepituken, bage pe lakon persadan si badia enggo erjalan alu mehuli. Mari buat waktuta paksa tenang, paksa tenang, benaken. Amin. Ipersingeti kami, kebaktin Minggu live streaming dilayani oleh Pendeta Dewi Gurgi ras Pertua Diaken Sektor Epesus. Dibata si masu-masu kita. Shalom. Kau Allahku yang adil, Kau Allahku yang kuasa, Kau Juru Selamatku, Raja segala raja, segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa kita. Kau, Allahku yang adil. Kau, Allahku yang kuasa. Kau, Juru Selamatku, Raja segala raja, segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan, bagi kemuliaan Allah.